people fi di land, yuh know. Yeah, well, di Israeli government gonna kill off di Palestinian dem, and di Palestinian been living there a long, long, long time now. And they took over land, what, 1947. Wah gwaan, Elder? Yeah, bwoy, yeah, man. Everything cool, man. Everything. Bwoy, yuh see wah gwaan down inna Israel, man. But di Israeli dem a kill off di Palestinian dem. A black man land dat, yuh know. Yuh know, all right now, dem a chase out di Hebrew Israelites from Israel, and that's their homeland, yuh know, the original Israelites, they're the Jews, yuh know, the Hebrew Israelites. So who yuh think are di original Jews to yuh? Well, yuh have the original Jews are called Falasha from Ethiopia. Going back some time. Ethiopia are di original Jews. Yes. We are di original Jews. Yes, man. Di black man. We di people dem. Yes. Not every black man. Not every black man. But di children of Israel, dem are di original Jew. True, true. Yuh see, di other set of people dem are di Jewish people dem. Jewish people dem, yes. So, di one gwaan a Palestine, weh seh a gwaan a Palestine? Yeah. Well, di Cause we are di people fi di land, yuh know. Yeah, well, di Israeli government gonna kill off di Palestinian dem, and di Palestinian been living there a long, long, long time now. And they took over land, what, 1947. The Israelis, yuh know. But originally they originate from Europe. See. They come from, yuh know, the Caucasus Mountains, from Russia. Yeah. From dem side deh. But dem a gwaan like seh a fi dem land, yuh know. But it's a black man land, man, the original African Hebrew Israelite. The Bible show yuh that, yuh know. See. So yuh believe, yeah? So yuh believe, yes, man, di words inna di Bible? Yes, man. See. Yeah. But some a di ting dem inna di Bible, yeah, everything inna di Bible is real, yuh know, but most a some a di ting dem, yes, dem go in and tek out some and put in some. And put in, yeah, so, tamper with it, so yes. Tamper with di Bible. Tamper with it, so we know that still, but a black man book. No? True, yes. Okay. And dem come with different versions, yuh know. See. Yeah, like the King James Version and, yuh know, yeah. First Testament, so, the Second. The closest one to it are the 1611 King James Version. King James Version. 1611, yes. That's the closest one. Yeah, and before that, yuh have a Maccabee. Yeah, mi kinda know that. And mi kinda hear seh 18 books dem tek out from di Bible same way. 18 books. 18 books dem tek out. Like di book of Esther, di book of Maccabee, Maccabee, and yes. Other book. Another book. Di Apocrypha and other books and stuff like that. And mi can seh a same way. Yuh see what I say? But we know seh we are di chosen people pon di face of di planet. Definitely. That's why di fight a gwaan. Yeah, that's why di fight a gwaan. That's all di vaccine coming in fi kill di people dem. Coming in fi kill all di people dem. Yeah, and control di resources. Yuh see mi? And di resources dem want, yuh know, so dem come with dem poison fi kill we off. Yeah. Yuh see it? So we know it go, bredda. Yes. Mi a youth weh kinda know di ting kinda going, cause mi a kinda study pon it now. I know another ting mi waan tell yuh. Come here. Di another ting weh mi a seh. Mi nuh fi mek da researcher and seh da researcher. But dis a serious pon some people. Yuh know seh, I listen Bob Marley from mi a youth a grow up. And Bob Marley a seh, Selassie I a God. But when Bob Marley a go drop out, Bob Marley baptize inna Orthodox Church. Ethiopian Orthodox Church. Yeah, Orthodox Church, yes, yes. A Maxfield. That's right. So, and baptize inna Jesus name. But yuh never hear nobody a talk bout dat. If a man run di research. And yuh know di name that they give him? They gave him di name Berhane Selassie. Yeah. That's Bob Marley. No name. That's his original. Bob Marley is a great man, sir, yes, man. But him do dat ting deh. Yeah. And mi a tell yuh seh, a whole heap a people a seh Selassie. Nuff a young Rasta dem a seh Selassie a God. Yeah. From dem time deh. Yes. True, Bob Marley a seh dat. But and dem nuh know seh Bob Marley baptize. Nuff a dem nuh know seh Bob Marley baptize inna di Ethiopian church. Yes. A Maxfield, inna Jesus name. Yes, man. And nuff people never know dem ting deh, yuh know, so waan check it out now. Great Bob Marley, yuh know. Him do some great songs. Yes. Our icon. So we haffi big up Bob Marley same way. And we haffi big up Paul Bogle. Cause nuff people never know seh Paul Bogle used to run a church too, yuh know. Yeah, Paul Bogle used to run a church. Yeah. Yuh see mi? And Marcus, yeah. Yeah. Down Saint Thomas. Yeah. Yeah? A Stony Gut. September, Stony Gut. Yuh see mi? So nuff people never even know seh, cause Nanny a wi great warrior, yuh know. Nanny, and mi a tell yuh another thing weh a gwaan, nuff people never check out this. And Kojo. And Kojo. Tell yuh some things weh people never check out. Yuh see di war weh a gwaan inna Jamaica, war gwaan all bout inna Jamaica. And look pon di three peaceful parish inna Jamaica, Saint Thomas and Portland, and Portland, yes, and Saint Ann's. And Saint Ann's. Marcus Garvey come from Saint Ann's. Absolutely, yes. Yeah? Yes. Nanny come from Portland. Nanny come from there. And Paul Bogle come from Saint Thomas. Di real warrior dem. True. Yuh see? Yes, man. Peace and di Maroons. And di Maroons, dem seh peace kinda deh inna dem place deh. So people need to know dem history and know wah a gwaan. Yuh see mi a deal with. Definitely. And yuh see what, a whole heap a thing happen pon di land, yuh know. Like right now, di earth inna darkness. And nuff people nuh see it, yuh know. Cause dem nuh have dem spiritual eyes and see wah happen pon di earth. They're walking in darkness. Yeah. Yuh see di vaccine? Yes. Babylon a go down, yuh know. Babylon time done, yuh know. So dem waan carry a portion of people wid dem, yuh know. So that's why dem come wid di vaccine, yuh know. And nuff people nuh know seh di vaccine a di mark of di beast. Sure. Yuh see mi a seh? Yeah. A di mark of di beast, it's a chip. Cause if yuh hear bout buy and sell, definitely. From weh wi a grow up, wi a hear seh, if yuh nuh got di mark of di beast, yuh cyaan buy and sell, and yuh cyaan do this. And same thing come now, yuh cyaan go pon plane, yuh cyaan go pon bus, yuh cyaan run a shop, yuh haffi get vaccine fi it. So a must di mark of di beast. A pure sabotage. Yuh see mi a seh? Sabotage. Yeah, man, a real thing, man. A dat mi a tell yuh, man. Yuh see mi? A real talk, bredda, man. Mi a tell yuh, yuh know, mi never know him know seh yuh know so much weh a gwaan, bredda, man. Yuh see it? Yuh a study, yuh a see wah a gwaan, bredda. Definitely. Yeah, man, a whole heap a thing yuh know wah a gwaan, man. I walk with Jah, yuh know. Same thing mi seh, man. Yuh know? Di Most High, wi children of Israel. So, yuh hear mi? Di Bible a di key, a our book, di black book. True. Unu try fi read a book deh and study it, and nuh bother follow philosophy and follow weh some next man a seh, because man a lead unu astray. Yeah, man. Just do unu research fi unuself and know things fi unuself. Yuh see mi a seh? Di body, yeah. Yeah, man. Yuh di creator. Yuh see di creator? I am who I am. Yuh see mi? Dat mi a tell unu seh, just go and check it out. Yuh see, if unu waan know bout di Bible and study di Bible proper, if unu know bout fi go and read di Bible and know fi somebody fi teach unu di Bible, yuh have a bredda inna America, is a Israel group. Zeen? Elder Healing, One Nation. One look, the heat is rising, and I've been cold for so